Хьоьга ма бай боху ас хьоьга. Хьо тӀехьа дойтуш лаьтта видеоши, до хьан компромат. Ас тӀаьхьарий тӀехьа шиш дуллитар до хьайца. Пидорас, хьо кхийтари? Ас хьайн ден цӀен дохуьйтар до хьуна йоккха стаг. Ма шерок бала волча динарг дуьйцуш ву. Деде. Шу балха, абаде, абаде, абаде. Шу дика вовше тӀехьа до дой бала. Вовше тӀехьа деш ду шу. Хезари шу нена? Хьо кхин балха вовше тӀехьа до шу. Даш дуй шу? Да, шу сотрудник вовше тӀехьа деш бу буй бала. Хьо я чуьри бекан, балха вовше тӀехьа до бара. Аса тӀехьа деш дуй шу вовше балха тӀехьа деш, хьаш ю шу кегорч. А? Хеза шуна, деде. ТӀехьа до, дой вовше, забаби, дасате я, если на хак, блядь. Ай, хлеборез, дасате я. Явно тайна, сабарди, деде къамел дайта. Аллах, Аллах тайна, гух со лично. Забаби, та хьовина. Та хьовина. О, та вашу видео ши. Иш нахал ца йоккху, бомбе шу хьо пидорас. Но голубой огонёк йишу, шу голубой огонёк, но хьо цу юкъахь хила дукхахь. Хьо ву таӀвинарг, со вац. Деде, хеш ву я? Вистхуьлуш ву я? Абу Кирилл, хеш вац хьо. Деде, вистхуьлуш волуш вара со хӀара цхьа пхьар мотт ца буьйцу, цхьа боьха мотт ца буьйцу, цхьа адекватно вара более-менее шуьга хьаьжча. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Собар де, бала волуш нисвелла, собар де, виндет, собар де, бала волуш нисвелла, цхьа вистхуьлу ца покаяться, юха дойр дон. Замдиректор Чудерка ву оцу кепара, боьха мотт болуш. Ваьллий, бая? О, деде, вистхуьлий со? Хьан вара да ву буй петух, да, цуьнга дӀакхоьчу, хьо тайпа ву цара ваттийна. Ас деде вистхуьлий те? Ас хьоьга хаттар дина, хьо тайпа, хьо тайпа нохчалла, нохчалла, хьаерза, хьаерза, хьаерза. Нохчалла. ХӀара дуй шу, нохчалла дуй хӀара? ХӀара нохчалла дуй хӀара? Нохчалла ду. Пидорасы ца лелдо нохчалла, суьйли. Суьйли тӀаьхьа ду. Хьо суьйли бусалба тӀаьхьа ду, хьоьца бусалба мотт буьйцур бу вай. Хьо пидорас бусалба дац хьо? А? Хьо пидорас бусалба ю, хьан ден тӀехь хьан ден кхо далар. Ас хьан да боху пидорасиг хӀун эр ду хаьий хьуна со ца веача? А? Ас хьан да боху пидорасиг хӀун эр ду хаьий хьуна со ца веача? Ас хьо кӀега Ӏуьйга ю бохуьйтур ду хьан дега. Хьан ден тӀехь далар, хьуна хезарий? Йина, нел йо, а? Петух дӀаяьлла, йисса ву сега. Хезий хьуна? Ден тӀехь далар ду хьан ден кхоха, хьан кхоха со ца веача. Дика дуй, Мухьаммад? Хьо сан хьайдал тӀехь а кхоьттур ву хьайцаьрга. Ас хӀинца видео шуьга шуьгур ю. Иштта хьо дехьор ву. Хьо иштта ву таӀош. Хьо иштта ву таӀош. Хьо иштта ву таӀош видео боху. Дуьйцуш болу матте яжа, хьан ден тӀехь дале, хьан ден кхоха, кхоха, хьан ден тӀехь дале. Шу Ичкери шу, шу кхетий? Со нохчи ву, со шу умматий дӀаделла ву. ХӀунда, и чам замдиректор оцу кепара боьха бага йолуш, хӀара муха хӀоттийна, тӀаьхьахуьлуш вац. Ша йолу пидорас ю-кх ишнаг дика хӀоттош. Собар де, и сотрудникаш вовшийн цхьа пал беш бу бахара цара и. Бахара, вовшийн деш бу, и вообще опасно стаг ву, и вистхилийташ. Бахка, хьалха ма вай, хӀун пал бо цо дуьйш, и сотрудникаш хаийте. Аса хьавеана, аса хьавеана, шу хьалатве. Иза жийгаш Ӏададитина да со кхаришта. И сотрудникаш хууш дуй те, вовшийн пал беш дуй шаьш? Ткъа и ду Украинехь голубошна дуьхьал хӀун дан бахьана волуш дац, тӀаьхьакхуьуш ма вац со. Ма боккхур бу.